เอสวัสดีครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับมาต่อนะครับผมดัดโจกนะครับกับเกม The Witcher 3เฮียฮยาเอ้ยอะไรอ่ะมันมีอะไรบางอย่างวิ่งมาเราก็ก็ในภารกิจนี้เราจะเฮ้ยเลยใช่จริงด้วยตัวอะไรอ่ะในภารกิจนี้ใน EP นี้เราจะไปตามหาเย็นตาโฟกันโอ้แจมแจมแจมเรียบร้อยประมาณนี้ไม่มีอะไรนี่อะไรอ่ะ Ghoul nest. Ought to just destroy it. ต้องทำลายทำไมเอ่ยต้องใช้grab shot หรือ summon หรือ dancer star bomb อ๋อไม่มีของอะไรเอ่ยเนี่ยบอม grab shot หรือ summon ไม่มีของนะครับโอเคต่อMagic. เจ A place of power. เตียงนี้มันแปลกๆนะเนี่ยเอาแล้วสิครับรูปสามเหลี่ยมอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะได้คะแนนเพิ่มเหรออ๋ออัพสกิลมีอัพสกิลด้วยโอเค Character level when you have again a certain number of experience point you have advanced a new level โอเคมี1 คะแนนโอเคถ้าโอเคให้กด X เหรอนี่สายอะไรเอ่ย Part Attack อ๋อพลังโจมตี Fire Attack บวก 10%อันนี้เป็นตองมาลีอ๋อจะไม่สนใจเกาะมอันนี้คืออะไรเอ่ยธนูเหรออ๋อกันธนูได้เป็นสายป้องกันการธนูได้ขณะตั้งแพรี่อันนี้มาร์คแมนก็คือสโล 50%ขณะเล็งธนูเดลินพอยต์นั่นคือสายอะไรเอ่ย
คอมแบทอะดรีนาลีนสายแบบยานะดื่มยาใช่ไหมใช่อันนี้แล้วกัน yes นี่อัพเลย for ability to take effect you must first active it by วางไปวางเอาไปวางเรียกกันไปที่ A and A อ๋อ you can ability anytime and active โอเคอ๋อโอเคนี่อัพได้3 ครั้งนะครับบวกไปเรื่อยโอเค you have found a mutation you to enhance your ability or create a special potion call a mutagen the code open the character panel to learn more character panel โอ้บั๊กหรืออะไร อ๋อมาแล้ว Military camp. No locals ไม่เข้า allowed without the express consent of the ถ้าไม่ได้รับ garrison คำสั่ง commander. I look like a local to you. You ผม look ดูเหมือนฉันเป็นคน Dead ท้อง wrong. ที่หรือไง I make trouble go away. I'm a ฉันเป็นคน witcher. ขับไล่ปัญหาอย่างเงี้ย A witcher? ฉันไม่ใช่ตัวปัญหาอ้าววิเชอร์เหรอ Captain Peter Sagwin Levy is in the tower. Turn right, past the gate. เข้าไปเลี้ยวขวาอยู่ที่ประตูอะโอเคไม่อยากได้งานแล้วตอนนี้ You black ones aren't so scary after all. Can even be nice if you want to. Don't get accustomed, Nordling. To the tower. ไปที่หอคอยซะ Heard of the Fryhead Brigade? Your kind, sir. Non-humans. มีอะไรให้ขโมยบ้างปวดเปล่า Cortais Griffin is an Ep Torpus. Ned Epstreda Asadir Cardan Es diese Verin. Nord est Ulf Heiden. And requisition a share of your harvest. I have my eye on No, you, there is Nordling. little left in your granaries. How much grain will your village give? Whatever you say, Your Excellency. Look at my hands. Little Look. emergency. See the calluses? These are not the hands of an excellency, but of a farmer. So we speak peasant to peasant. How much can you give? อ๋อมารีดไถ่เงินของประชาชนนะฮะ There'd be more, sir, but our lads, the Temerians, that is, took from us earlier, and You will give 30, and that will do. รักษา Let us เอามา settle on 30 it, and I wish to see the transport soon. แล้วจะขนส่งให้เหรอ thank you, sir. Okay. Thank you kindly. ขอบคุณทุกความมีน้ำใจ I summoned only the elderman and the smith, Willis. But it is said he is a dwarf. You are too tall to be him. I summon only the elder man and the smith Willis but it is said he is a dwarf you are too tall to be him อ๋อแต่ว่ามีคนมาบอกว่า เราจะมานะ แต่ว่าที่บอกนะเป็นคนแคะแต่พอเรามามันก็เลยบอกว่าไม่น่าใช่นะ สูงกว่าที่จะเป็นคนแคะนะ Very perceptive of you. Geralt of Rivia. ผมเกลลอดออฟลิเวีย The Witcher ครับ This explains why I did อ๋อ not ได้ hear อ your ธิบายที่ว่า footsteps. ทำไมฉันไม่ได้ยินเสียงฝีเท้าแกเลย What do you seek here? กำลังมองหาอะไรเหรอ ผมมาหาเยนนิเฟอร์ครับ เธอกำลังมุ่งหน้า That ไป is ทาง a ไหน military secret. อันนั้นมันเป็นความลับของกอง Haven't ทัพ thrown นะ me out yet. Haven't คุณ called ยัง the ไม่โยนผม guards. ออกไป So go ยังไม่ ahead. เรียกการ What's your price? คุณต้องการ There เท่าไหร่ is ล่ะ a griffin And what? in the area. ต้องให้เท่าไหร่ถึงจะบอก Slay it. And then I shall see what I can do. ให้ไปช่วยเหรอ อ๋อมีตัวกิฟฟินอยู่ในพื้นที่ไอตัวกิฟฟินตัวแรกที่เราเจอนะให้ไปจัดการมันแล้วค่อยมาคุยกัน โอเค ได้เลยดีล It's a deal. Some questions before ผ I มมีคำถาม start. สักนิดหนึ่ง Know where the griffin has its lair? รู้ไหมว่ามันอยู่ตรงไหน It kept to the Vulpine Woods at อยู่แถว first. ๆเนี้ยนะ I sent a patrol ฉัน there, ส่งทีมไปดู 5 แล้ว young ห้า men, คน a hunter,
มี found นักล่า them 2 days on. เจอพวกเขาถ้า We เจอศพพวกเขา recognized them because they 2 วัน wore ต่อ our มา hide. ผมมาคิดว่าไม่น่ารอดแล้วแหละ Since then, the griffin has grown bold. โจมตี Attacks in ชาว villages, หมู่บ้าน fields, on the ทุ่ง main นา road. ถ Meaning นน it's หลัก abandoned its lair. Gonna have to set a trap. I judge from your tone this will not be จะ easy. บอกเลยว่ามันไม่ง่าย What do you require? อยากจะได้อะไรล่ะ เอาอันนี้สมุนไพรดีกว่าเอาไว้ปรุงยา I'll need bait. ผมอยาก A ได้ specific เหยื่อ herb. ล่อ Buckthorn. Scent should lure the griffin from 10 miles off. บักทอน Buckthorn? I do not know this, ฉันไม่รู้มันคืออะไรนะ but I am not yet fluent in the common tongue. Probably mastered the basics, though. Hands up. Kill them. No. First came idioms. Don't play with อย่า fire. ยุ่ง For กับไฟ example. Go to ไป Tomira, ที่โทมิล่า an herbalist. She lives near the crossroads. She will aid you. เดี๋ยวจะให้ยานาย Need more information ผมอยาก about ได้ this ข้อมูลสัก griffin. หน่อย Its sex. มันเป็น Why it's ตัวเมียหรือตัว abandoned its ผู้ lair. Shall I bring you witnesses? They won't say anything I don't already know. ผมไม่จะ I ไม่ need to go where your men พูดอะไร died. ที่ผมไม่ Look รู้ around. นะ What's the name of the hunter who found them? Mislov. ไอ้ He นัก has a hut ไอ้นักล่า south ชื่อ of อะไร the วิสลาฟ village, เหรอ very near the wood. อยู่ทางใต้ของหมู่บ้าน Helpful fellow. A little strange, มัน though. คนแปลกๆนิดนึงนะ โอเค Tamira and Mislov. จะมิ Thanks. ลากับมิสลอฟเหรอ ขอบใจ Sund jakten. สนุกนะ นี่ If your current quest has more than one object you can choose which object is tagged by โอเค อันนี้คืออยากได้อาหารนะนี่คืออะไรเอ่ยคราฟเมนอ๋อ ทั้งตีเหล็กนะ สามารถคราฟชุดแล้วคราฟอาวุธได้ Password. รหัส Don't ผ่า know น any. ไม่รู้เลยเลย out for a little walk here, eh? Counting the Emperor's swords to lull you to sleep? Well, in the army, we've a place for nosy ramblers. The scaffold. And thick-skulled quartermasters. They got a place. You're clearly skilled at banter. And haggling? You got a knack for that as well? ดูซิว่ามีอะไรขายบ้าง Show me what you're peddling. เราขายมันดีกว่า โอ้มันมีดาบเพียบเลยนะบอกเท่าไหร่อันเท่าไหร่อ่ะอยากซื้ออ่ะมีตังค์เท่าไหร่อ่ะ295อ๋อ259ขายเลยขายเลยขายซื้อดาบมาดีกว่า Silver Sword Steel Sword ดาบมี2แบบแต่ผมสงสัยอยู่มันคืออะไรคราฟติ้งคือคราฟเองได้เหรอขยะ Silver Sword ต้องใช้เหล็กในการตีขึ้นมานะอุ๊ยเหล็ก2 ก้อนเหรอ Silver Sword กับ Steel Sword คือมันต่างกันตรงไหนอยากเข้าใจไหมอ๋อ Steel Sword ไว้สู้กับคนนะอ๋อ
ซิลเวอร์สวอตสู้กับปีศาจอ๋อถ้าเป็นสตีลสวอตนี่มันเจาะเกาะโอเคคาดเหล็ก2 ก้อนเอ้ยเราคราฟเองดีกว่ามึงเนี่ยคราฟเองน่าจะแหมเหล็กอันนี้เหรอวะเอ้ยนี่เหล็กอันนี้ไอรอนหรือสตีลอ๋อซิลเวอร์เราใช้ซิลเวอร์อีกกรอดซิลเวอร์อีกกรอดไหนเอ่ยไม่มีขายโอ้ my god Like you to craft something for me. อยากให้ครับอะไรสักหน่อยเนี่ยครับได้ไหมหรือว่าต้องมีของก่อนอ๋อต้องมีของก่อนจะคราฟได้โอเคแค่นั้นแหละ So long. ไปเจอกันใหม่ไว้เจอกัน This Ah, is there. สมุนไพรเพียบโอ้ Bad time. Not at all. หยุดเวลาเหรอ Having the beggar tickets อ๋อไม่แล้วหยิบอันนั้นมาให้ฉันหน่อย Red bloom. Well, one versed in Oh. herbs. Probably saying too much. Okay, But I พูด know มาก a เกิน bit. ไปนะแต่ For ผมรู้มา instance, นิดนึ that ง beggar takes poisonous. In large doses. Small ones soothe pain and bring forth pleasant dreams. Which is all I can hope to do for her. อ๋อในคนนี้น่าจะมารักษาใครนะคนละมองหาบัก Looking ทอ for นอยู่ buckthorn. Know if it grows รู้ anywhere ไหมว่า around มัน here. Bottom of Tô the theo river, đấy, where mà the đừng qua. channel's widest. But you do know that Nó once sẽ out bên of the già water... đó. It'll stink worse than a week old carcass. Counting on it. I'm hunting the griffin. ผมกำลังล่าตัวคิฟฟินอยู่ Buckthorn for ผม bait. ต้องการบักทอน I was thinking, อืม a few years ago we had Mà mới trouble, kịp đi còn drowners á. under the bridge. The whole village มัน had มี to ตัว pitch ดาว in เนอ for ร์ a witcher. ตัวจมน้ำอยู่ตรง Who now สะ can พาน afford the bounty on a griffin's head? Captain Peter Sars. Something. Ah, good to know the Black One's looking out for our welfare. กัปตันปีเตอร์ Doubt Emperor Mir cares about you. But this captain just กัปตัน might. คนนี้อาจจะ Seems like a decent man. There are no Nhưng mà decent rất men có in the đi đó. army. They're only ไม่มี orders. คนดีหรอกในกองทัพอะนะอ้าว Not from here, are you? คุณไม่ใช่คนที่นี่ใช่ไหม Bitterness in you. Too much for someone who spent her life in a hut in the middle of nowhere. True. And you're in a hurry. ดูคุณรีบนะ Elsewise you'd not use bait, just wait for the griffin to attack again. Believe we could have an interesting conversation. ดูเหมือนว่าเรามี Maybe next time. พวกกับพวกคือเรานี่มันน่าสนใจนะอาร์ตไปไหนอะอาร์เตอร์นี่เหรอเป็นแล้วเหรอเควสหนึ่งไปหาบักทอนบักทอนจะบอกนะว่าต้องว่ามันเลย
อะนี่ไงบักทอนได้แล้วอ๋อไปสักอันได้ไหมมีไหมนี่ไงตายพอไม่ตกใจคืออะไร Something moved. Hey! Anyone home? Lost your key, ma'am? กุญแจหายแล้วครับ Not me key. ไม่ใช่กุญแจ Me ฉัน pan. It always sat there empty, this hurt. That is, till the night afore the battle. A man arrived, walked right in like 'twere his own. Was standing at me window, peering at the goings on. He must avoid me, 'cause next I knew, there he was, coming my way. So, I grabbed me pan for protection, see? มันยิบกระถางขึ้นมาปกป้อง He just asks all polite. Gran, got any birch bark by chance? Lilac berries or even a few coals? Nay, says I. And you must be right daft to pester folk at night with such foolery. But I sees he ain't listening. Just staring at me pan like a magpie at a copper. Lend it to me, Gran. I'll give it back come morn. I was right baffled for what's he doing, frying in the dark. But I've got a soft heart, so I gave it to him. Fascinating story. เป็นเรื่อง Any น่า chance สน you're ใจ there นะ in the end? Afore dawn, another rode up to the ก่อน hut. รุ่งสาง But come on, only the first fella left. Locked the door, hopped on his horse, and that ขี่ were ม้า all ไป I saw of him. แต่ And ที่ me ฉันเห็น pan. 'Twere old, black with แล้วก็เอา salt, กระทะ not ไป worth ด้วยเหรอ much, I suppose. But I've no other. Will you help me, dearie? Bring an old จะช่วยฉันไหม widower เอากระทะ pan. กับไม้หน่อย I could never break wow, down yeah. that door myself. And in truth, I'm afeard to go in any road. Such a stench wafting out. Methinks the other fellow, well, that he's lying there. เดี๋ยวช่วยก็ได้เก็บ Never ไว้ก่อน taken on a pan contract. Fine, I'll go in, look around. You should wait here, just in case. เป็นเรื่องที่ไร้สาระมากนี่กบนี่กบถึงแล้ว Anyone home? นี่ก็อยู่บ้านไปครับ Must be out hunting. อาจจะออกไปล่าอยู่ Trail's fresh. รอยังใหม่อยู่เลย home. เพิ่งออกจากบ้านไป นี่ไงเจอแล้ว You, Miss Love? คุณเชิญมิสลอบไหม Hear that? ได้ยินไหม Wolves? ป่าป่า Wild ไม่ dogs? หมาสิใช่ More dangerous than อัน wolves. ตรายยิ่งกว่าหมาป่าคุณเจอ I'm นิ้ว hunting กัด bigger ส้ม game. นิ้วกัดที่ไหน The Nilfgaardians the Griffin เจอตัว killed. กิฟ Where'd ตัว you กิฟเป็น find them? ฆ่าล่ะ Ah, อ๋อ I see. คุณเดอะวิเชอร์นั่นเอง That monster พวกนัก slayer ล่า he's talking สัต about ว์ in ประ the หลาด village.
ที่ได้เคยได้ยินจากในหมู่บ้านนะ I'll show you, ผม sure. จะบอกให้โชยขึ้นดูนะ แต่ว่า Gotta kill those mutts before ผม they มา hurt ฆ่าพวก someone. นี้ก่อนที่มันจะไปทำร้ายใคร Help. ไว้ช่วยผมไหม That is, if you don't Nah, mind let- blunting your silver blades on them. ได้สิ Sure. Griffin's Buddy. not going anywhere. ฟิล์มไม่ไปไหนอยู่แล้วหรอ Dogs might, though. ไม่ So step careful now. ข้าระวังนะ These dogs been a problem for a while now. Since the war started, soldier on the march, he'll stop to rape a woman, strangle her, kill her man for a chuckle, even butcher a cow. But a dog, a kick in passing, no more. So these stray mutts form packs. They're gaunt, guts stuck to their spines, they covered in can't eat it. scabies. But they just won't die, because they're too late. Attacked another one. Not good. ไม่ดีแล้วไปเร็วเอาไปอะไรอะดรีนาลีนพอยต์เรียบร้อยโถอะไรอะเนื้อเจอคนตาย Dieter. ดิเตอร์ You know him? เราจะเขาเหรอ Served at the Lord's เรา Manor เคย together. ทำงานรับใช้ Where the Black ต Army's ลอด encamped now. He was a stable hand, I was the Lord's hunter. But that was before, เมื่อก่อน well, Oh. a long time ago. นานมาแล้วเดนิฟการ์ด Where did you find him Sorry. Hope you เสีย weren't ใจเลยนะ close. No, not at all. So, แล้วก็ can you show me where you found the บอกได้หรือยังว่า Nilfgaardians? เจอศพนิฟการ์ดที่ไหน Griffin, know anything about it? Not much. It's not my kind of game. You're his kind, though. Survival instincts alone ought to make เฮ้ย you ได้ care. คะแนนเพิ่มอีกแล้ว Walk silent through the woods. No griffin can hear me nor spy me. ทำไมดาบอันหนึ่งเอาไว้ใช้สู้กับมอนเตอร์ แต่ทำไมเอามาสู้กับคนไม่ได้อ๋อไหนเจอตรงไหน 'Twas here. แต่แถวเนี้ยแหละ One lay there, by the stump, headless. ตรงนู้นที่ทุกคน The other hung from a branch. But he there, you Guts don't splayed, tell. stretching down to. โอ้แบบว่าเละเลย Watch out for yourself now. ระวังตัวให้ดีนะ I'll be fine. ไม่ต้อง Not ห่ว the งหรอก first Griffin I've dealt ไม่ with. ใช่กริฟฟินตัวแรก Not ที่ฉัน likely เคย to be เจอ the last แล้วมัน either. ก็จะไม่ใช่ตัวสุดท้ายด้วย You're right. หวังว่านายจะคิดถูกนะ Good hunting now. ล่าให้สนุกเลย A camp. แคมป์มีการตั้งแคมป์เกิดขึ้น Ground's black, saturated with blood. พอเลือดพื้นกระจายไปด้วยเลือด Nilfgaardians were celebrating. คณะฉลองกันอยู่ Griffin interrupted them. กริฟฟินก็เลยจัดการพวกมัน These prints are older and deeper, heavily armored. รอยเท้า Nilfgaardians Nah, let- probably. Yangอะไรวะ
ยินเสียงเท้าเต็มไปหมดเลยเป็นแคปเวอร์แคปโฮเอ็ก Griffin's nest. What remains of it at หลัง least. คิฟฟินอ๋อเจอ Corpse ศพ is แล้ a ว couple of weeks old. Still alive when ศ the พน่าจะ Griffin มานา brought ที him ที่แล้ว here. แล้ว Took a long time dying. มันลากศพมาที่นี่ Bones. กระดูก Horse. ม้า Dog. ม้า Human. คน A few months worth. น่าจะเป็นเดือนแล้วโอ้เนี่ยตัวคิฟฟินอ้าวไม่ตายแล้วอ่ะยังไม่ทันได้สู้เลย Female. ตัวเมีย Larvae in her wounds have already hatched. Been ดู dead มัน at จะ least a week. คลอดลูกนะ Other Griffin น่า must จะ be a เป็นอาทิตย์ male. นั่นแหละไอตัวที่คลอดมาน่าจะเป็นตัวผู้อะไรเอ่ย Deep cuts over the whole body. ดูจากศพ Not แล้ว a drop of blood on the beak or claws. Didn't defend herself. Crept up มัน on ไม่ her ทัน while ได้ she ตั้งตัว slept. เลย Beak tips worn. Gray hairs in the อา coat. ยุประมาณสัก 10, 12 years old. 12 ปี Griffins pair off for life when ตัว young. เบลอเลยตัวใหญ่ Male มาก must นะ be about the same age. Explains why the male I ran into was so aggressive. Hunted the Nilfgaardians down here in the forest first, then started prowling the area. Done all I could. Should talk to Vesemir. จะไปแจ้งวิสเมียไปแจ้งอาจารย์ของเรานั่นเองเนี่ยสามารถคุยกับทุกคนได้หมดเลยอะ Which field is that? The นี่ไง other วิ side? สเมีย By the wood. Coed clinics. Yes. All What is right. it, Wolf? เป็นไงบ้างเรา Got Dalap nga, good news ko- and bad ตัว news. คิฟฟินเรียบร้อย Good แล้ว news first. Captain of the Captain Nilfgaardian of garrison Nilfgaard. knows where Yennefer went. รู้ว่า And จะ the เปิด bands ไปไหน that we have to kill the และข่าว Griffin ร้าย for. ล่ะ เราต้องฆ่าคิฟฟินให้เขา What ใช่ไหม else ล่ะ could he want from two witchers? Go on. Tell me what you know. บอกเลยว่านาย Griffin's รู้อะไรบ้าง abandoned its lair. คิฟฟินโด Gotta น make a lure, ไล่ออกไป set แล้ a ว trap. And ตอน how's นี้ that going? สร้างกับดักเอาไว้มันเกิดขึ้นได้อย่างไรเป็นตัวบักตอนมาแล้ว ได้Learn some things. It's a เดี๋ยวดู male, อะไรมาบาง but อย่า its ง nest มันเป็น in ตัว the ผู้ Vulpine Woods. มันมีรังอ The ยู่ด้วย Nilfgaardians burned the woods down, killed its mate, smashed their eggs. Thought they'd fixed อ๋อ things. คือทหาร It's นะ always the same. ไปเจอรังมาแล้วแล้วก็ทำลายรังไปเรียบร้อยแล้ว Professional, ด้วย they try to do it themselves, only end up making matters worse. เราได้บักตอนมาแล้วด้วย Got the buckthorn. Ought to work like a charm. Powerful scent. More like stench. City boy. Rotting meat, manure, piss, standard smells of the countryside. Remember Tredegor? Hunting that Zoogle in the trash heap? You spent half the next day bathing, scrubbing yourself. How can I forget? มันจะ You เป็น ever ได้ยั gonna งไง stop ล่ะ bringing that up? Fine. อ่า If everything's ถ้าทุก ready, อย่าง say พร้อม the แล้วแล้ว word ก็ and we'll get to แล้ว work. ก็ไปทำงานกันได้เลย I'm ready. พร้อม No แล้ว point in waiting. Let'sไม่ find ต้ a องร good ออะไร spot to ambush it. Picked Bay- one out already. เตรียม Other ตัวไป side of ซุ่ม the โจมตีกัน stream. ได้เลย There's fields and a grove. เตรียมตัวไป Plenty ซุ่ม of โจมตีกันได้เลย room. Far enough so no one will get in our way. Good. นี่ Meet you there. เดี๋ยวเจอที่นั่นเราไปด้วยกันล่ะปะโททำไมต้องให้ไปเจอที่นู่นเจอแล้วเวอร์ซเมียท่านอาจารย์ Stream, amber waves of grain. Charming place.
Perfect for เหมาะ an เลย ambush. ตอนที่ I know เหมาะสำหรับการ how to ซุ่ม choose โจมตีเลยฉันรู้ So, ฉันเป็นคน ready? เลือกเองอ่ะพร้อมไหม Let's start. เลือกไปเลยดีกว่า Wind's good. Lom đi. Bait's scent will spread quickly. เหยื่อแล้วน่าจะรอได้เร็ว Now all we have to do is wait. ที่ต้องทำคือรอ We มาเถอะ can cower in the shade of those birches. เราสามารถไปนอนหลบอยู่ในเงาได้ So tell me, บอกผมหน่อย once สิ we find Yennefer, ว่า what do เรา you เจอ do? เจนนิเฟอ Got ร์แล้ว your กูจะ eye on ทำ a ยังไง contract? No, ไม่ we go to Kaer Morhen. ฉันจะไปที่ A คามั little ว early to settle in for the winter. Snows are a way off, yes. And that's what worries me. Nilfgaard's crossed the Pontar in the east. Puts them maybe a week's march from Kaer Morhen. If they reach the valley before snows can cover the passes, well, we need to cover our tracks, hide our paths. Speaking of winter and wintering, think you'll come this year? Maybe. อาจจะ Might bring a guest. แล้วก็อาจจะพาใครไปด้วย อาจจะพาแขกไป เอาลูกแกะตัวเล็กๆนี่นะมาล่อ Hear that? It's มาได้ยิน close. ไหมมันมาใกล้แล้ว Let's go give it a warm welcome. ไปต้อนรับมันดีกันดีกว่า เดี๋ยวก่อนเอานี้ไปเอานะคอสโบ A crossbow. Won it in a card game while you ran around. Might come in handy. แกมบิ้งเหรอ How about that? Ah. Always lectured us on the evils, but you're a gambler None. yourself. Stop talking. Got a griffin เรา to พูด kill. ได้แล้วจัดการในกิฟฟินกันดีกว่า มาเลียโอ้ Watch out! ระวัง It's about to dive. ไหนมันอยู่ไหนอะเอ้ยเชื่อแป๊บนึงไอตัวกิฟฟินแพ้อะไร แพ้ลูกออ่างอะไรเนี่ย อ๋อ Lost your nerve? Damn! It's fast. ไหนล่ะ Don't let it get away. ย้ายมันหนีไปได้ มาเร็ว อะไรอะ Run, Roach. ไปคืออะไรไม่ทันได้อ่านเลยอะไปไหนอะ Come on, Roach. เร็วโรชไหนมันอยู่ไหนอะเอ้ามาดิครับอ้าวไม่ลงมานี่ How long are you gonna make me wait? โอ้โอ้เรียบร้อยไม่ได้ใช้คอมโบเลยชิง Not bad. ไม่แย่ไม่เลวไม่เลว Though you could Oh. stand to improve some things. Man spends his whole life learning. ใช้ Not ชีวิต a เพื่อ witcher, เรียนรู้ unless he ไม่ doesn't ใช่ want วิ to เชอร์ live หรอก long. เรา But more อยู่ on ได้ไม่ that นานหรอก later. Take the griffin's head to the blackเอาหัว ones. กิฟฟิน I'll กลับ ready ไป our horses. Meet me at the inn. เราก็เจอกันที่อินคือตรงไหน ว้าวได้ของเต็มเลยเฮ้ย
โอ้โหเอาหัวห้อย What the hell is this? นี่มันคืออะไร Roy! อะไรอะไร You take me for a blind man or a fool? This แต่ grain คิดว่าฉัน is ตา rotten. บอดหรือโง่ฮะ มันโดนขโมย I didn't know. ไม่ทราบครับ So, a fool. งั้นแกโง่อะไม่ตายไม่เคยเรียนรู้เลย Military Codex, Article 2, Section 3. For the delivery of defective goods, 15 lashes with a knout. Make it so. Oh, no, no! By the gods, no! ไม่ ไป เอาไปจ้ะ What? อะไรอ่ะ Fulfilled my end of the bargain. Your turn. Where'd Yennefer ยูนิ go? เฟอร์ไปไหน To อยู่ที่ไหน Vizima. ที่ She วิ was ซิ a มา day's ride from here the whole time. Okay. Under my nose. Might have said so. Yes, I might have. But you would not have killed the griffin. แกไม่ควรฆ่า Tit for tat. อ้าว ไม่ให้ฆ่าเหรอ Halt! We are not done. เรายังไม่จบ It's ยังไม่จบ yours. This แต่ gold. แกนี่เงิน I would not want you to say you were inadequately ไม่อยากให้แกไป compensated. พูดนะ ว่าแบบ dialogue time อ๋อ so ตาม dialogue demand you make a quick decision would you reply before time run out อ๋อให้เลือกว่าจะเอาหรือไม่เอา เอาสิครับเธอนั่งดิ้งอยู่เรียบร้อยแล้วจาน Yennefer's in Vizima. เยนเฟอร์อยู่ที่วิ Got ซิ a มา few friends there, so มีเพื่อนอยู่ที่นั่นบ้างไหม something wrong. มีอะไรผิดปกติหรอ Around. มองไป Trouble รอบๆ brewing. สิมีอะไรบางอย่างว่ามันเป็นใคร Who are they? Patriots. Oh, Drinking their Patriots. 7th round for But Temeria. in- Fist starting to itch. เมื่อกี้มา7 รอบแล้ว Don't Yeah. see any Nilfgaardians. ไม่เห็นพว You'll กทหาร find เลยเหรอ another foe. Mà I'll chờ buy đây some đây. provisions for the journey. Then we'll go. เราไปเตรียมไปได้แล้วเก You ลโล should stay out of it. Just เราไม่ควรไป this ยุ่งกับมัน once. เป็นพวกโจรเหรอก็เนี่ยทหารแล้วเนี่ยก็ทหาร What happened to the lilies? เกิดอะไรขึ้นกับลิลี่ Took him down. Took them down to hang a golden sun there now. I cannot show Temerian colours. They'll come and burn the tavern down. Maybe it's true what they say. You fond of the Imperials? You Nilfgaard's whore? I'll let that pass. I know grief eats at your heart. No shit. They hanged my sister, dragged her out the cloister like a dog. Said Nilfgaard's no place for superstition, that they don't fear the wrath of the gods. And you, do you fear it? If not for Annie, your child would have choked on its navel string. You owe your son to Let my sister go! attending to the birth, and you don't fear the gods' wrath. You don't fear it, you cunt! โอ้โอ้ Leave me be! เอาแล้ว Recognize this medallion? You know what it means. Back off. ปล่อยไปซะ You all right? พูดพาไปไหมโอ้โห ไม่เป็นไรเลย They say witches steal young'uns. That's true. What the Emperor promise you, freaks? Your own land? Like he did the elves once? Get out, all of you. ออกไปซะ We ain't going nowhere. แกจะไม่ได้ไปไหนเนี่ย And neither are you. เราจะไม่ไปไหนแล้วแกก็จะไม่ได้ They ไป won't ด้วย back down now. I can see that. เห็นแล้วล่ะ Shit down your neck! เรียบร้อย เรียบร้อยโหเจอไฟทีเดียวตายหมดเลย โอ้โห อย่างเท่ It's all right. It's over. ทำร้ายมันจบแล้ว Me be! Get away! ไปซะอย่ามายุ่งกับฉัน See his face! You're God not, save man. us! Be gone. And don't ever come back. ไปเถอะอย่ากลับมาอีกเอ้ยโหดไปหน่อย So much for not getting involved. I'm Come here. on, let's go.
โอ้ That brawl, we didn't start it. เราไม่ได้เป็นคนก่อเรื่องนะเยนเนฟเฟอร์ Excuses, Paterna. excuses. You've not changed a คุณไม่เปลี่ยน bit. ไปเลยสักนิดนะ Yen? เย็น How? ยังไง I received a report. ฉันได้รับรายงานมาเกี่ยวกับวิเชอร์โผล่มาที่เมือง I knew ฉั it นรู้ was ทำไม you คุณ looking for คุณกำลัง me. มองหาฉันอยู่ I might have waited until you found me, แล้วก็จะ but รอแต่ว่าคุณจะเจอฉันนะแต่ก็ patience รู้ has อยู่นะ never been my strong suit. การรอไม่ใช่จุด Good แข็ง to ของ see ฉันเลย you, นะ Geralt. ยินดีที่เจอคุณนะเกโล I'd even embrace you. Were you not covered in blood? Sorry. I wasn't เพิ่ม expecting นะ to ที่คุณ see you. ไม่ได้แบบตัว To be ชุ่มไป honest, ด้วยเลื this อดนะ isn't อะไร at ประมาณ all how นี้ I imagined we'd meet. How did you imagine it? คุณคิดไว้ยังไง You ล่ะ didn't imagine you'd have a ก็ไม่ได้คิด Nilfgaardian ว่านาย escort. กับเธอจะหนีมาอยู่ Don't ที่ get me นิฟ wrong, การ์ด Yennefer. หนี I'm glad หนี to นิฟ see การ์ด you. หรอก But I do แต่ฉัน think ผิดนะ you ยินเดเฟอ owe ร์ us an ฉันดี explanation. ใจ And ที่ I เจอ shall เธอ provide it. In Vizima. Ready your horses. เตรียมม้าให้พร้อมทำไมต้องเป็นวิซิมา We can talk here. พูดตรงนี้ก็ Some ได้ charming orchards nearby. In bloom even, so you almost can't smell the corpses. A tempting proposition. Sadly, I must say no. You see, someone awaits you in Vizima. Someone who doesn't like to be kept waiting. Emperor Emir var Emrys. จักรพรรดิ Or เอ็ม to พาย those on เวอ more ร์เอเมี intimate ย terms with him. ร The ออยู่ white flame dancing on the graves of his foes. Doubt I number among that group. Far as I remember, last time we saw each other, he wanted to kill me. Well, now he wishes to make you an offer. เขาอยาก The จะ kind one can't อยากจะ refuse. ทำข้อเสนอกับคุณ I didn't, though I could have. อยากจะรู้ถึงเลยว่าเขาจะ Must เส have น been อ a อะไร damn good offer then. Not many things you'd give up your freedom for, and even fewer people. The sooner we set off, the sooner you'll find out. What about you? I'm going in Na the kulla. opposite direction. อาจจะไป I ฝั่งตรง somehow ข้ามเลยล่ะ doubt the Emperor's invitation mentioned me. Besides, I've got things to do at Caremore. อาจารย์ไม่ไปแล้ว อาจารย์จะกลับ I แล้ว remember. อยากจะจำได้ Thanks for your help, ขอบคุณที่ Vesemir. ช่วยนะวิสิเมีย See you soon. เราเจอกัน How's your horse? ม้าคุณล่ะ Can't ทวิปะ complain. อธิบายไม่ได้นะ I'd ถาม like ทำ to ไม be ล่ะ back behind some thick city walls as soon as possible. โชคดีอาจารย์ห้ากับกรับกับกรับนี่กับกรับนี่กับกรับ You know, คือ I've รู้ been ดิ reading about you recently. Knowing you Come on, is probably Panipoon. filthy. Just the beginning. จะเริ่มต้นนะ แต่ว่า But then, อะไรเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะไปเดี๋ยวนี้ตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรตัวอะไรระวังโอ้ตายแล้วหนึ่งตัววายหันนี่นะต้องทำลายสะพานอะไรไงอย่าโอ้โหเย็นยังโหด Yennefer, how they? we'll เด talk เฟ of อ this ร์ tomorrow, all เดี๋ยวเขาคุย right? กันพรุ่งนี้เข้าใจไหม After the audience. ถึงเมืองวิซิมาแล้ว
1 วันต่อมาโหชอบเลยลงอ่างที่ขอ3 It must suffice. Think Emir cares if I'm clean. คิดว่าจักรพรรดิเขาสนใจเหรอว่าฉันจะอ่านหรือเปล่า Full title or not at all. The gentleman will be seated on the bergère. The what now? ยังไงต่อ In that chair. ก็นั่งเครื่องยี่ตัวนี้ตัวมันวับ Catwin, please shave the gentleman's sideburns to half an inch. ตัดผมเหรออ๋อให้กนหนวดจะมีปัญหาอะไรเหรอ Always thought it added to my dignity. It does. Yet it also Venom. detracts from your elegance. In Nilfgaard, we consider beards hard on the eyes. Especially beards infested with lice. Been on the road a while. Fine. Do ก็ your แต่ thing. จะทำอะไรก็ท Tilt your head back, please, and sit still. ำนั่งดีๆนะครับโถเสร็จเลยนั่นไง And prepare to answer แล้ว some ก็เตรียม questions. ตอบคำถามบางคำถามด้วยนะ General, I am not certain ท่าน this นาย is พ the ล appropriate ไม่คิดว่า time. ท่านจะโผล่ I มาใน can't เวลา think นี้ of a better time. Men turn honest when they feel a blade at their throat. Movran Vuris, commander of the Alba division. ผู้บัญชาการ Before they take you in to see the Emperor, Witcher, ก่อนที่นายจะเริ่มเจอจักร information พรรดิแล้วก็ I need you to verify. It's a จะให้ข้อมูลนาย formality, เพื่อยืนยันนิด but หนึ่ง one that must be seen to. Sure. Paperwork's gotta be in order. So, ก็ Geralt แกเรา of Rivia, แห่งลิเวีย place of birth เกิดวันที่เท่าไหร่ parents unknown, age พ่อแม่ไม่รู้ unknown. อายุไม่รู้ All insignificant details. Let us proceed to more recent events. The siege of La Valette Castle. The fate of the defending commander, one Arian. ให้ตอบว่าอะไรเอ่ย1คือฉันฆ่า หรือฉันไว้ชีวิตเขา มันคือใครอ่ะคือใครอ่ะลาวาเลเต้คาสเตลเดอะเฟดออฟเดอะดิฟเฟนดิ้งคอมมานเดอร์ให้ตอบว่าอะไรอ่ะแย่แล้วต้องตอบว่าฆ่าเลยหรือว่าชีวิตถ้าตอบว่าฆ่าก็โกหกเขาบอกว่าชีวิตนี้อาจจะโดนโกรธได้ว่าชีวิตดีกว่า IQ อันอารยันอ๋อนึกออกแล้วไอทหารในเควสเสริมเควสหนึ่งซึ่งผมข้ามไปแบบว่าข้ามคือไม่ได้ตัดมาให้ดูนะคือมันเป็นทหารที่รบกันอยู่ในสนามรบแล้วเราไปเจอปัญหาคือเราจะว่าชีวิตหรือว่าเราจะปล่อยไปซึ่งตามกฎของเมืองเนี่ยคือทหารที่รอดมาได้ยังไงก็ต้องโดนฆ่านะแล้วเราต้องบอกว่าฆ่าถ้าเราบอกว่าเราว่าชีวิตเนี่ยเดี๋ยวทหารในเมืองเนี่ยของนิฟการ์ดเนี่ยต้องไปตามล่าแน่นอน Foltest ordered me to clear the path. The boy stood in my way. Cutting down the La Valette heir. This made no impression on you? I suppose it wouldn't. What's some baron to an assassin of kings? Moving on. ไปต่อ You แล้วกัน then found shelter in charming Flotsam, and from there made your way to Vergen. My question is how? You then found shelter in charming
and from there made your way to work in Marketan East Town โลเวตนี่ใครวะ ลืมอ่ะจำไม่ได้ I got out of Flotsam with Vernon Roach, commander of the Blue Stripes, and A murderer of non-humans. We know this gentleman well, Witcher. You forge interesting alliances. something tells me my most interesting is yet to come. Go on, next question, before my beard grows back in. We shall shave you บอกให้ again. ถามต่อไปก่อนที่หนวดจะยาวเหมือนเดิมคือแบบว่าจะบอกว่าลี The ลาว่างั้นเถอะ infamous summit at Loch Muin. You were there, and once again meddled in the affairs of the mighty. เกิดอะไรขึ้นนะไม่ได้จำชื่อตัวละครซะด้วย Have to save กับ Help Roach Rescue Anna ไม่รู้จะตอบอะไรเลย The mighty had imprisoned Triss Marigold. Ought to know I care about her, and I tend to rescue those I care about. And so you did, handing Radovid control of the Conclave and Council of Mages in the process. Nilfgaard recently started a war, unprovoked. So do us both a favor and stop moralizing. The gentleman must sit still. I'm almost done. I'm afraid I might find that difficult. Because, from what I know, shortly afterwards you watched a defective megascope blow your friend Sheila de Tanserville to bits. An old acquaintance, more like. Not so close that I felt bad for her, but close enough that I knew she deserved it. He believes he alone knows what is good and what is evil, and that this gives him หนวดเราหายไปแล้ว to dispense justice. Your comrade Letho of Gullet described you so. Quite accurate, I'd say. My comrade, your agent. Well, national interest calls on one to forge difficult alliances at เรื่อง times. จริงนะที่ผมไม่รู้เรื่องนะมันคุยอะไรกันนะคือมันถามอย่างอะไรคือน่าจะเป็นเควสก่อนนั้นเนี่ยที่เราไปทำนะแต่เพียงว่าผมจำไม่ได้ว่าตัวละครเสริมมันชื่ออะไรอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าพูดถึงเรื่องอะไรเลโต้คือใครเนี่ยผมยังไม่รู้เลยเลโต้คือใคร That an ongoing alliance? What's Letho up to? I had hoped you would answer that question. Ah, so Letho's hiding from you. Must have a good reason. Was there a shift in national interest that might have caused that? I don't know where he is. Wouldn't tell you if I did anyway. Blade or no blade to my throat. I believe that is all. Your signature, please, affirming you stated the whole truth and nothing but the truth on pain of imprisonment or death, etc., etc. Here and here. With these formalities seen to, I would ask the general to leave the room. We shall be choosing the gentleman's attire. An important matter, but one that does not require the general's assistance. Shame. I might have given you some advice. ไม่ได้คำแนะนำอะไรสักหน่อย So long, Geralt. นานนะเกลโล Good luck with your audience. ขอให้นายโชคดีอ๋อมีชุดให้เลือก Feels more like I'm being readied for a wedding. รู้สึกเหมือนฉัน Were จะ that so, ไปแต่งงานเลยนะ prepare the gentleman a frock, a tailcoat, or possibly a dinner jacket. In point of fact, the gentleman will choose from these garments. Any color as long as it black สีอะไรก็ได้ขอให้มันสีดำกับชุดเดิมเปลี่ยนชุดดิ Black, black or black or black ดำและดำ We do not like garish colors. เราก็ไม่ค่อยชอบสีที่มันฉูดฉาดนะครับในนิฟการ์ดเลือกชุดได้เลย
อืมมาแล้วให้เลือกชุดโนโนมีบ็อกสเตตไหมจะเลือกถูกอืมโอ้ชุดนี้ยังเป็นตัวตลกเลยแต่ก็เท่อยู่นะชุดนี้ตึกกระดุมขอดูข้างหลังหน่อยโอ้ลายสวยยังไม่มีลายอันนี้ลายงงๆเนาะชุดนี้แล้วกันโอ้มีให้เลือกด้วยเหรอชุดนี้แหละหรือว่าให้เลือกแบบชุดนู้นชุดนี้ผสมกันได้ Get Date and Talk ไปแต่งตัวให้ไหนอ๋อให้ใส่เหรอนี่ไงโหหล่อเลยอ่ะ And they say แต่ clothes ที่ do บอก not ว่า make the man. เสื้อ Does ผ้า the ไม่ outfit ทำให้ satisfy the ผู้ชาย gentleman? ดูแมนขึ้นนะไปได้เลยพอ A แล้ว studded doublet and a sword on my back. That's what would satisfy me. But tough when in Nilfgaard. Yes. It's a saying. อย่างที่บอก So what now? ยังไง Out ต่อ of my ล่ะ nose? No need. The gentleman's complexion is light enough. The gentleman is to stand before the ruler of the north and south. I must confirm that he knows how to bow. Confirm away. Confirm away Please watch. และโปรดดู Leg extended. อ๋อ Hand ให้ flat. เต้นเหรอ Head down. หัวลง Chin to chest. คางติด The อก gentleman will rehearse. โอเค พอละรู้เรื่อง Gotta be kidding. Not at all. ต้องรอจนเล่น I am แน่ๆเลย mortally serious. Does the ไม่ gentleman นะครับ know the พูด penalty จริง for breaches of etiquette in the Emperor's presence? 200 lashes. I do not wish that upon him, so I will not let him leave until I am confident that he knows how to behave. อ๋อต้องให้ฝึกทำด้วย ไม่ให้ฝึกทำก็ไม่ได้ Wrong, wrong, Feet, wrong. feet, feet. Once more. อีกสักครั้งหนึ่ง Leg extended. อย่างนี้ Hand ยื่น flat. มือออกไป Head ก้ม down. หัวลง Chin to chest. คางติดอก The gentleman will rehearse. อ๋อเมื่อกี้เรากดผิด Please, this is neither the time nor the place for such antics. The gentleman will watch carefully. Leg extended. Hand เอ้า flat. นี่เรายังกดผิดอยู่เนี่ย Head down. Chin to chest. The gentleman will rehearse. เดี๋ยวอันเดียวแล้วอะ Lacking fluidity and grace. But we've learned to expect less of Nordlings. Come with me. มากับผม The gentleman will address the emperor only when asked to, and using the โอ้ย appropriate ชุด title. การ์ดอะเนี่ย Arch magnificency. I see the gentleman is Wow. in the mood for jests. โอ้โหชุดเท่ I fear the emperor might not share his disposition. Kijk, Your deze goed, majesty will suffice. Spoken loudly, clearly, and with respect. เท่จัดImgrimi eb art ketzer. Dijfen aden in karn eb marvoet. Emir var emreis. Ow. ไม่เบ้าล่ะไม่ทำทำไมอ่ะ Your Imperial Majesty. Arer ep the orde. Väljen namen, vatkan favot. ทุกคนยกเว้นวิเชอร์ออกไป
So many months at Foltest Court. เวลาเดินก่อน Yet you still haven't mastered the basics of etiquette. Know what they say? Can't teach an old wolf new tricks. โอ้ตัวสูงจัง Take it you didn't summon me to reminisce about the good old days. So Silence. เงียบ My daughter Cirilla. ลูกสาวฉันซิริล่า She's returned. เดี๋ยวกลับมา And she's in danger. แต่ตอนนี้เธออยู่ในอันต The ราย Wild Hunt ไว pursues ฮัน her. กำลังต้องการตัวเธอ You will find her. เรา and ต้องหา bring เธอ her ให้ to เจอ me. และพาเธอกลับมา วานมี How many men in your army? มีคนในกองทัพคุณเท่าไหร่สัก 20,000 ได้ไหมแล้วมันต้องเป็นผมเหรอไม่ก็ Because รู้ she หรอก trusts you. ก็เธอไว้ใจหน่อย She trusts me. เธอไว้ใจฉัน Yes. ใช่ So tell me why you're looking for แล้ว her. บอกว่าคุณ Doubt ต้อง it's การหา about ตัวเธอ making ทำ up ไม for all นะ those lost years. For reasons of state, as always. ไอ้พวกก็บ้านเมืองเสมอ Enough of this banter. You will agree regardless. If for no other reason than because I shall pay you more than you customarily receive for a contract. Considerably more. ให้เงินด้วยต้องการข้อมูลกับฉันจะทำเธอสิริต้องการข้อมูลก่อนแล้วกัน I need information, not motivation. Ciri leaves few tracks. สิริหนีไป Should be hard to find. หาตัว My เธอ core ยาก of spies will help you. Count on them and my army, should the need arise. Yennefer will tell you the rest. This audience is finished. Mererid! เรียบร้อยแล้ว Take him to the sorceress. อ้าวเจอเย็นแล้ว Geralt. Geralt. That tunic. You look positively smashing. Dying to take it off. อยากจะถอดออกแทบ I'd แย่ consider that a proposition under different circumstances. One I might even take you up on. But we've matters to attend to. Now do you understand why เข้า I'm ใจ at ไหมว่า Amelia's ทำไม court? ถึงฉัน It seems we're in the same boat now. ไม่ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วนะ Ciri, เรื่อย she's really ๆ back. แต่ต้องการกลับมาจริงๆเหรอ No chance he's mistaken. ไม่มีโอกาสที่จะแก้ผิดแก้ตัว That's แล้วนะ more or less what she looks like now. Or so our agents claim. Our little witch has grown into a young lady. ตอนนี้สาวน้อยของเรากำลังจะเติบโตขึ้นแล้วแหละ So they're our agents now? เขาเป็นเอเจนต์ My. เขาแล้วเหรอ Clearly settled in quick. Geralt, เดี๋ยวเรา don't twist my words. อย่าปิด I เปลี่ยน know คำพูด who ของฉัน Emir is. He started this ฉันรู้ war ว่าเอ็ม and เมอ its ร์คือใคร bloodshed. He ฉั had นรู้จัก my เอ็มเมอร์ friends ดี killed. และเขา I haven't จะเริ่ม any สงค other ราม choice. So please, let's not belabor the pros and มัน cons จะทำให้ and เพื่อนของฉัน instead ตาย focus on มัน finding มีทางเลื Ciri. อกและโปรด All right? Right. ได้ Emir said the Wild เป็น Hunt's เชื่อ after ว่า her. วายฮันกำลัง I find that ได้ hard ล่า to เธออยู่ believe before what happened ไม่อยากจะเชื่อ yesterday. เท่าไหร่นะ How did they track us down? แต่จากเมื่อวานแล้วก็ Because of me. เพราะว่าฉัน You see, เห็นไหม I've spent ฉัน months ใช้เวลาเป็น searching เดือ for น Ciri. เพื่อค้นหาซิ Using ริ locating spells, haruspicy, ใช้เว geomancy, ทมนต์อะไร anything, ก็แล้วแต่ really. I knew the ฉัน Wild รู้ Hunt แต่ might วายฮัน sense น่ะ it, perhaps even find me, but I thought I'd tricked them. Well, guess you were wrong. คิดว่าเธอจะคิดผิดนะ I've sensed them on my trail, hunting me for some ฉัน time. วางแบบ If not for ลอง you and Emir's กับดักรอ soldiers, ไว้ให้ they'd มัน have ล่า gotten ฉั what น they were after. I can't risk another encounter like that. เพื่อที่จะคือเยนเนเฟอร์วางเหมือนวางกับดักล่อให้ตัววายฮันมาล่าเยนเนเฟอร์เพื่อไม่ให้ไปล่าซิรินะล่อไว้ You must find her, ต้องหา Geralt, เธอให้เจอแกโล before the ก่อน Wild ที่วายฮัน Hunt จะ does. เจอ So where is Ciri been seen เคยเห็นซิริล่าสุดเมื่อไหร่ Where's Ciri been seen exactly? In เอาแบบ two แม่นยำเลยนะ places, มีสองที่ Velen and เว Novigrad. เลนกับเนวิกา The trail in Velen is most มี promising. ร่องรอย You ใน should เว make เลน that your first stop. แต่ Ask คุณ for a น่าจะลองไว้ที่นั่น merchant ที่แรก named นะ Hendrik at the inn at the มีคนชื่อ crossroads. เฮนดริกอยู่ One of the Emperor's agents. He เป็น should get in หนึ่ง touch ใน with เอ you. เจนต์ของเรา That's it? No แค่นั้นเหรอ passwords, ไม่มีพาส secret เวิร์ดไม่มีอะไร handshakes. เลยเหรอ None. ไม่มี Sorry to spoil your แค่ fun. จะขอโทษที Your นะที่ boyhood fantasies about the บอกใบ้ craft ซะไม่ of สนุกเล trade. ย All we have in Novigrad are ที่เรา unconfirmed รู้ reports, ก็คือ rumors. รายงาน But there you will have the help of our mutual acquaintance. Triss Merigold. Miss Marigold Apparently she's got a cozy flat on the main square.
Sure she'll be delighted to see me. What about you? What will you do? คุณล่ะคุณ I จะ shall ทำอะไร sail for Skellige. There was a magic explosion there recently, blew half a forest down. I believe this had something to do with Ciri. I'll be in Caer Trold. Join me there once you've learned something. ต้องเวลาได้เวลาต้องไปแล้ว Guess this means we need to split up again. Not my preference, but I understand. แล้วก็ใจดี Clock's ticking. เวลายัง It เดิ is นอยู่ indeed. ใช่ So แล้ why ว don't I teleport you to Velen, get you there at once? จะไม่ใช่คุณ Not gonna happen. ไม่จะ I'll ไม่ go on เกิดขึ้น horseback ฉัน as จะ soon ขี่ as I ม้า can get ไป changed. Have it your way? Oh, and โอเค you really look quite dashing in black velvet. คุณดูดีนะในชุดสีดำเนี่ย Maybe I can อย่าง have นั้น some เหรอ of my armor lined with it. ฉันจะให้ชุดเกราะฉันมีสี And if ดำ you แล้ว wish กัน to learn what's happened in the world while you and Vesemir roamed the wilderness, talk to Ambassador Varatra. That's him over there. And Geralt, โอเค I แล้ว know it's wartime, ฉันรู้ but แล้ว try นี่ not คื to อ be เว a ลาสง hero, คราม right? พยายามจะ Just ทำ check ตัวเป็น those ฮีโร่ leads นะ and เข้า come ใจ back ไหม to me เดี๋ยว in กลับ one มาหาฉัน piece. โดยที่ครบ32นะ I shall be waiting. ฉันรอเธออยู่นะโอเคโหเป็นบทสนทนาที่ค่อนข้างจะยาวพอสมควรนะโอ้ของเพียบขโมยหมดเยนเฟอร์ให้เราเอ้าเยนเฟอร์ไปแล้วโอ้ลืมดูเลยเมื่อกี้เยนเฟอร์เปิดประตูมิตินะครับเปิดประตูทีละพอร์ตไปแล้วไม่ทันได้มองเลยมัวจะขโมยของอยู่ Scars healed nicely. โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวอีพีนี้จบกันไว้ตรงนี้ก่อนนะครับพอเราตามหาเจนนิเฟอร์เจอแล้วต่อไปต้องไปตามหาเซรีกันต่อไว้มาตามต่อกันในอีพีหน้านะครับผมก็อีพีนี้ก็สวัสดีครับ